Kardom Non Hills News Karbi Anglong Studio Long Pen Nili Moromi Phangchupi Tangte Non Beer Tang Ton Pen Arjupon Ikha Jirikendeng Police Station ke Parlo Jiriselok Arong Amekar Survi Sotong Aphan ke Damtang Aruni Phai Kretrok Arni Survi Sotong Hanso Ajoke Nong Damji Pu Amat Pang Tek Tek The Amuni Datum Apran Armutikang Det Se Jirikendeng Police Along Lam Hoi Nang Pisitong Sekot Pen Jirikendeng Osi Longki Teron Pen Ritar Le Ponsi Bahini Survi Sotong Apran Armpran Karmudet Bahini Atau Aphan Nebing Nang Longlo Lapen Survi Sotong Apran Karmudet Ingnut Aphan ke Damtang Wusik Trok Arni Si Nebing Nang Longlo Lapen Sorta Maha Aphan ke Patumi Arni Kangsam Jinjin por Phai Trok Malom Si Neping Nang Longlo Lapen Ari Deng Pen Kartu Sahilip Longpon Suvi Sotong Aphan Apran Karmudet Bahini Atum Amen ke Pura Bhoy Arta Ingkoira Sirkep Arong Bortato Lapen Ingnut Amen Abangke Sortamahi Arta Phokep Arong Jiri Loskor Pusi Jongpon Lapen Labahini Atum Aphan case number 02-2021 US 302-34 IPCN RW section 25 1B 27 Arms Act Pabon Ponlo Kedamtang MLA election aprang Dr. Himanta Biswa Sarma mate non kedobom CM pinang an election camping along kaning J Ponke Assam Arlo ke Doni Marli Atumaphan Microfinance Bank Loan Pen Mafpon Popusi Pangdakpon lo tangte nona porahut Kopi pot lo nili tumaphan Bank Pen tangka nang chithon non mate Lona kesti nang chitu noi pusi Bank Pen File Manager atum pen nang kol lo tangte nili tum jongsi Microfinance Loan jongsi chitu thunang lang pulote Election aphan nang chopa dog lo pusi ningje Lasi Non corona porahut Koson si Lahaya tangka chitu unjima pusining jela si Dr. Himanta Biswa Sarma CM Lapen KACCM Tuliram Ronghang Local MSC Amar Singh Tiso Aphan Sita Chuning Rilo Prabjin Pen Nili Tumaphan Bondhon Alona Bang Nang Maf Det Thalapen Nang Rehai Vek Thapusi Halada Kedo Arada Tumpen Ning Jepon Rinti Hello Athege nili tum Kedam tanga por ke la kasik sak penajok la loan sita meni tum si andon derlo la micro loan pu la si andon derlo sita me la election se ako bangke la so loan bangke tunang ni lo ni tum tu det pu se lai tum si chak lo sa meni tum sa meni ngarong lo he sa me nona bangke tunang ni lo pen tunang kok la so pasi ako noni tum sa me na so alam ke ni tum nai tum phan chuning ri la hen lo na non la lockdown aroi ke ni tum ta ki tu je phan sa me karbar ke churi ki claim ke dam sa me kangdat ke tulu sa me ni tum ta ka sek sak do ko na sila non la bang so lun ki tu jok lo ji phan ke ni tum sa me CMEM la pen lai tum CM tulu ramang hang la pen lang li umor sing tu so lang ni phan sa me ni tum chuning ri lo la so lun ni tum ki tu jok lo je phan ke lang li tum ma hian pen ni tum phanang ma tha polo tang te ni tum ninga rong pik ko lam lo asi la so lu non adhek tum phan ke tu nai adhek tum phan ke tu nang ni palam la si alai tum phan same ko pi pen si la puson alai tum ke ma tha ma la si tu nang ni polo tang te ka do ka wi same tu nang ni det nang po kali tu nai polo tang te ka do wi same tu nang po la puson pote kitu same ning same no ni tum bai thom phan nang budget bong la bang ke ni tum ta ku pisi ni tum phana ma tha ma palam si ni tum ta chi ma tha dam lo na si non ni tum bai thom phan same nang budget je pen alai tum ma tha pen ni tum phan same na dia pi pon je phan na pen na so dun na tu pi je phan si ni tum sa hin pen ta chuning ri dun lo loan tu nai pu bank asor pen phone ke call mate hem ke bang do ma hem abang wesit na la kene hun pen se lai tum nang pasini lo luna poisa bang ke nang tum nang si thonang po paya se punang kor lo he nang men kedam tang samini tum ta tu bom sang vai teron pi finance atangka abangke aprang la election aprang horo bangke Hemonto Biswa Sarma la sonsi pache thanglo la doan alun atangka se tame microfinance long alun ke
pinang nelo nang mapdet pu puke election kacupat dok jot aphansi labang so alam ke than pon mapusi nilitum abangke matha detlo manenon apor nilitum labang so alun ki tu thunang warat abangke labang so bangke benga sortong ke chok chima malatong halahai सरकार सोन के चौक चे माला है तनिले तुम बांके नोना बांके का चीनी नेरा तुम बांके का दो पांता चुनिंग रीना को पा चीनी नंग को जे नोनिले तुम माइक्रो फाइनेंस अलोंग असाप सुनी तुम लोन का चुन दुन चोम दो लबांग सो अलामा पुथाक सिनी नंग का दो वे पांता का चीनी जी फांडिंग हां लापेंते के दाम तांग एले तुम आसाम चीफ मिनिस्टर ला मंतो विश्व शर्मा एले तुम फान राधे फान नंग पाचे थांग अतेंग पुलो तंगते la doan alun setame microfinance alun long bangke nang tunang nelo map det pu alam pen apot non nili tuma bangke tu tunang bom la pen pi tunang bom kesti pinang bom ajoy ni si dili dangle tuma phan ka chup pha pen kapachini thuji alam the bang la pulo ajhe ka tuma phan bangke pinang ajhe ka tum phan ke pinang ni hala bang so lam ni lika chini dak jia phan si nangli tuma phan nang chup phalo la penjong si kitu nang vek ji putanon ki nitum jo lockdown ki sung apor ahut nitum kunat pen si tu puma nitum hajara majora chukle mathai be dam mathai be che dong charkan asona ki sung apor hulason ke nitum long asap ki sung do kok pen apot si nilitum kit council kachari ke the ki ding atum cm em la pente nitum local mec umar singh sar apente cm tuliram sar phanta menili chuning ridun lo labang so lampu thak asap u bang nilitum phan nang rap vek nang ji lapen labang so micro finance atangka bangke nitum kachi tujok plot jia phan mane nang rap vek nang pusi nili tin pen chuning ridun lo nola nang le tong kamang hudam alam bangke ajak bangke tunang ajak tong ke tunang ne kopie pon bang la so puthak bono o kalang iglo nang le men pini di nili men tension be alun bang ko malo ti anjon bek ke alun au kian dun vek bangke nili hema sorlo hanaing leng pi benga sor pen nali tum phan pene phone calls lahai do ma o benga sor pe nili tuma phan la tangka collector bangsi nili tum phan phunang kuri werlo mane la so poisa bangke nang chi pinang ji wa prang bangke nili tum dam lo poisa ka tu ko pen dam pen anke nang tuma phan anke nang pinang nilo dukan alun an phan ke nang ji sitame la thongke bra pho alun bangke ka du phan ta pinang nilo सरकार पेन हिमंत बिश्व शर्मा पाजे थांग एलो लाके पिनांग नेलु पु पेन अमानी तुम फान गेनां पचिवांग रु Langsumipi Development Block Pen ke pathik pon Mahatma Gandhi National Employment Guarantee Act Scheme Pen 2017 aningkan pathik pon atowar Singhason Constituency Arlo Disobai Bazar Adung NH36 atowar pen Sar et Singnar Arong Longki Rong Phar Arong atowar Kapasalam pon toilak pho atangka pathik pon lo Bonta labangso atowar non puanta selampon pilang kamang humimiki 2017 pen non 2021 anlo bonta labangso atowar selampon pilang labangso atowar ka selampon pedet ke contractor pen langsumipi development block I engineer abang kopine ka chingki kapahem so doko ka joksi hadak aradatum towar kemisen long ledet lopu hadak kido cheroktok aradatum pen nang chethandun Pinya berta kelapuan si kangton iklo lang igom tame domethak me kurwang thu